Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. Mary,
is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sa programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatawning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayudon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matsaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo. ang sakundagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolan dyan. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon. Kung sisay sa Good morning, Tabaco City! Yan po sa Siyudad kan Legazpi and Ligaw. Pransya, Saan man sulok po kayo ng mundo.
Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Malolim, Ma'am Gina Malaguinho Cavite, Sir Edwin Sistina, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugag nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga, mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa serbisyo asin reparo kunyang pungaldaw kita anin Martes, Tuesday. Oy, petsa 28 na po kita kang bulan na Abril taon 2026. Duwang aldaw na sana. Goodbye na kita sa Abril. Paduman na kita sa Agua de Mayo. Kaya palantabi, Sir Edwin Sistina, Ma'am Gina, Ma'am Malo. May mga pag-uran-uran kita digdi sa First District, Gangalway. Madali na pala ng Agua de Mayo. Thank you, Lord. Ay, salamat sa oran tabi, Lord. Tapon kaso sarong banggi, kaso udma na may mga pag-uran-uran. Salamat, Lord. Ma'am Mary Grace Caudilla, good morning. Oy, sabayan po nindo sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Mag-ori-istorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy reyan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, Abril 28. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, day nang gadnindo paglingawanan sa kuyang pagirumdom. Pagday po kamo imbitado, day nang gad kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang supog. Sigurado libak ang aaboto nindo. Laro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Awara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pagkikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta siya man sana po ang nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord. Kan samuyang mga gigibon, tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawad na kami, Lord, kan samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo asin Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-riparo. Live na live! Ngunyan pong Martes. Digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide.
Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lampang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po gini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini. Yeah. Salamat Lord, nag-ura na naman. Pero bako man so grabe talaga ang ura na rin. Kumbaga tabi Ma'am Mary Grace Caudilla, Ma'am Gina, gari man sa natigbaribi kita. Aram nindang baribi. Manay Gina. Ngaya, baribiha daw ngaya ko. Baribiha na ngaya ko ta, nagbaratak na ngaya. Nag-aralang na. Kaya may baribi. Ayaw. Salamat tabi sa satuyang kagurang nanta, at least bako lamang masyadong mainiton. Nagkabaribi sa mga masitas, mga tinanaw. Ayaw. Pero sa ibang lugar na yung mandatabi nag-uuran. Tagtag taramon tayan sa pag-asa kun nata. May mga pag-uran-uran kita. Digdi sa area sa may first district ang Albay. Anan mga paitangon niya na Martes. Pag Martes, igwa ki mga regular session. Ayaw, may regular session ng Sangguniang Panlunsod kan Tabako. Diyan sa SB Bakakay, SB Malilipot, sa SB Malinaw, Iguaman, and diyan sa Panlalawigan ng Albay, may mga sesyon pag Martes. Kunyan tabingal daw yan, Ma'am Kathleen Belica Dumanta. Kunyan man na Martes tabi, mga tugang Iguaman ki rollback ang mga produktong petrolyo. Ini ng pantulong beses ano. Kaya lang, sa mga nagagamit yung gasolina, imbis mag-rollback, may umintong salapi. Salapi. Pero so rollback kang diesel, dordakula, 12.94. 12 pesos and 94 centavos. Mga more or less, mga 13 pesos man ang pig-rollback kang diesel. Nagkakahabol na mga labi na sa nang sitinta ang diesel. Kanini, mabalik naman niya sa mga pamasahe. Lingonin do, pag nagbalik na sa normal ang presyo kan mga produktong petrolyo, inda sa kumpitik na mag-ralikan. Uy, kung man sa kerosene, sa kerosene tabi mga tugang 15.71 ang rollback. Ma'am Marisa Quinto, good morning. May rollback ngunyan, kaya lang sa gasolina may paglangkaw sa lapi. Good morning tabi bit, buti pa dyan naguran, digdi po sa muyang lugar day lamang. Grabe init. Ma'am Marisa, di dahi ka kayo dinabaribi. Ma'am Marisa, sabi kang madiko ngaya pa di nabaribi ngaya ako kasubanggi. Paano kayo ni tabi mate? Day ka pala nabaribi kasubanggi. Kataya ko madita kasubanggi ka nabaribi, naguran baga ngaya nem bakon nga perti sa turog ko, tanabaribi nga yan ko.
Yo. Muna ini si Madam Marisa Quinto, ano, dahil na naguran duman, dahil ka palang mabaribi ka ini. Ibig sabihin, tagtuyo. Lagang siguro nagbabaratak na ang mga daga nindo dyan. Tapos aralang na sa mga awot. Dahil lamang yan nabaribi. Ano pa? Oy, sa barangay captain dyan sa barangay San Roque, Tabaco City, suspendido tabi ni Sarong Bulan and Sarong Aldaw. Dahil po yan sa reklamo kan sa iyang sarong barangay kagawad. Simple neglect of duty. Iyan so nahiling kang sanggunian panlunsod kan tabako. Tapos ang ma-implementar kan mga tugang iyo po ang chief executive si Mayor Ray Bragais. Kaya kasudma serve na tabi suspension order ni Kapitan Toto Bobiles kag Barangay San Roque. Di suspendido siyang sarong bulan, may sarong aldaw. Di kung sinuspendi siya kasudma pitsa 27, mabalik siya sa Mayo na. Yo. Sisay kaya ang inkargado muna. Siyempre, so first kagawad. Yo. Ringa-tinga tabi ka mo mga barangay officials. Pasiguro ang ani tabi nindo. At mga pahit, kung talagang tutusin, dakol ang mga barangay officials na pwedeng masuspendi o kaya magkawarra sa pwesto dahil sa iba, dahil talaga ninda aram kung anong gigibuhon. Ay, kung nga na ako naaraman na nagsisingil kang patubig. Dapat libre yan. Ailing mo nanting sisingil nindo, naglag ka mo kay mga water system tapos pigsisingil nindo dahil ka mong basihan, wala ka mong legal basis, wala man lamang ka mong ordinansa na dapat arog kayo ang singil. Kung igwaman ka ordinansa, halang kawon, halang ka pa ka mo sa tawad. Ay napahit iya. Kaya kung may magreklamo, rimati ning mga barangay officials na niubos ini. Yogon mo yan, so dapat na libre sa mga kabarangay na tubig, pigpabakal nindo. Ano pangyari? Ako man na negosyo. Jesus na talagang mga barangay officials tayo ni. Pag-arap kan tabi ang mga barangay officials nindo, salidahan na nindo. Problema o garing, katig buburuto pa nindo, binuruan na ka mo, buruto pa nindo. Tapos suni man na mga barangay officials na ni Mari-ilik pa, dahil man kiginibo. Kayong mga supo. Ika nga tabi, Mr. Hulbutana, ano nga yung plano mo? Pag ako tabi, Ma'am Marisa Quinto, inaling yung hutan, makapitan ako. Pag ako inaling yung hutan, makapitan ako. Oy, si Mayor Ray Bragais natawan po ni mga mobility aid o kaya mobility aid rescue equipment and medical devices. Sali po yan sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Maswerte sa tabako. May 30 databing wheelchair. So gusto tabi na mag-avail kang wheelchair o pa-share databi sa nakamo dyan sa opisina kang city administrator na punindo si Ma'am Ami Bragais Ilagan. First come first serve ini. Importante so talagang kaipuhan ng gad nindo sa wheelchair. Taga-tabako. Talaga na kamo duman. May anom na databi, may anom ng wheelchair ang garin na pangakuan na ni Mayor Ray. O di 30 ito, di gwapa ki 20. Fight na kamo. First come, first serve. Talaga na kamo naman sa opisina ni Mayor. So, kaipuan tabi ki wheelchair, difficile mambagano. Good morning, tabi ABC President Kapart Tabila. Yan, kaipuhan ta dyan. Bako sa nini maurag na kapitan, kundi kaipuhan ta na siguro ini dyan sa munisipyo kang Malinaw.
si Cap Art Abila. May mga feedback sa kuya na maray pa ngaya si Cap Art Abila pag iimbitaran kan sa mga organization baga dyan sa Malinaw. Dahil lamang ngayon nagsasayuma, pirmi ngayang yaon, pirmi ngayang okay. Pero ngayon sa ibang opisyal dyan sa Malinaw, matagruson ngaya. Matagruson ngaya. Ay, ano man ka mo dyan. Basta ang mga magayon na feedback dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Nadagdagan pa ni Cap Art Abila. Mga okasyon-okasyon na normal man iyan na pag-imbitaran sa mga opisyalis tata ABC President baga Councilor, Municipal Councilor. Nadadangog ko dyan na feedback, maray ang feedback ni Cap Art Abila. Lalo na sa mga organisasyon dyan sa Malinaw. Pero ngayon, so iba ngayon Mr. Hulbutana na mga municipal councilor sa Malinaw, matagruson ngayon. Makarumdum naman ngayon pag ma-eleksyon. Hiling na nindo iya. Ano natabi ka mo dyan mga municipal official dyan sa Malinaw? Yan ba ko yan hali sa kuya kundi nagkakadarangog ko yan and mga nag-uurosip sa ko grabe nga yan. Pag ma-eleksyon nga midbidon ka na kaan pero ngunyan biyok nga nagtatago-tago. Bata mapiristahan na naman. Jesus ka mo dyan. Bahala ka mo ha. Pigbupuntusan man ka mo kan mga taga Malinaw. Arog pa lang niya ka mo kayan. Minamaray nga sa na ka mo pag ma-eleksyon na. Pag dai pa, nagre-relax ka mo. O sa mga barkada ta dyan ng municipal official sa Malinaw, nagre-relax na tabi ka mo. Paano dahil ko naman nababantayan dyan sa sisyon? Kaya na ako nakaka-attender ta. Komplikado sa oras ko. May programa kaya kita alas 10 hanggang alas 11. Pero kung dahil bantay sarado ko ya. Yo. Relax na sa ibang mga opisyal dyan sa Malinaw. Ano na tayo? Bahala ka mo ha. Ayan, tigtataram ko na sa indungon yan pa sana. Maging sa kuya, relax ka mo ha. Maski sa ko, relax ka mo ha. Bahala ka mo dyan. Maray na agatabi bro. Watching sa Marilao, Bulacan. Kay Sir Henry Vista Bonavente, good morning. Sige. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ng satuyan mga riparohon ngunyan tabing Martes. Alas 7:24 na ang satuyang Philippine Standard Time. Aramon ta daw tabi mo na ano. Ang magiging kamugtakan kan satuyang panahon ta may mga paguran-uran. Digdi po sa satuyang area ano sa my first district. Aramon ta sa pag-asa kung anining mga paguran-uran ini. Yeah. Pero salamat kita ta may mga paguran-uran sa ibang lugar dahil managora. Yeah. Nasa linya na ang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, April 28, 2026. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. At patuloy ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nagagaling sa dagat Pasipiko dito sa buong bansa natin. Ito po yung nagdadala ng mainit at maalinsangan na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Liban na lang sa makikita natin sa ating satellite imagery na kumpol na kaulapan sa ilang bahagi ng Mindanao. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, asahan po natin ng maaliwalas na panahon, bahagya hanggang sa maulap na papawirin. Pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. May mga posibilidad ng isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Katulad po nung nangyari kahapon, meron po tayong mga isolated na rain showers at mga localized thunderstorm dito sa Metro Manila
at mga karatig lugar po natin. So posible po mangyari po ulit ito ngayong araw, kaya ugaliin po natin i-check ang mga website ng Pag-asa at social media pages para sa mga nilalabas na thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 25 to 35 degrees Celsius. Sa Lawag, 25 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, 24 to 37 degrees Celsius. Baguio, 17 to 25 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 33 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur, pati na rin sa Zamboanga del Norte, inaasahan po natin yung mga bahagi ng Mindanao. Asahan naman natin ang maaliwalas na panahon, pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon. May mga tsansa po ng isolated rain showers at mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 34 degrees Celsius. For Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius. Cebu, 27 to 33 degrees Celsius. For Tacloban at Cagayan de Oro, 26 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 22 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index na nilabas kahapon, nakapagtala tayo ng 40 to 42 degrees Celsius dito sa Metro Manila. Pinakamataas nating naitala ay 46 degrees Celsius sa dalawang lugar, which is sa Puerto Princesa, Palawan at Dagupan, Pangasinan. Sinundan ito ng 44 degrees Celsius sa Sangli Point, Cavite at Cuyo, Palawan. Para naman sa ating forecast na heat index ngayong araw dito sa Metro Manila, 40 to 42 degrees Celsius. At ang pinakamataas natin posibleng maitala ay 44 degrees Celsius. Dito ito sa Sangli Point, Cavite at susundan ng 43 degrees Celsius sa tatlong lugar, Dagupan, Pangasinan, Puerto Princesa, Palawan at Butuan City, Agusan del Norte. Pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin, yung matinding exposure po sa init ay meron po tayong risk sa ating kalusugan. So ugaliin po natin uminom ng maraming tubig, iwasan po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon, at kung hindi po natin maiwasan ay magdala po tayo ng pananggalang sa init katulad na rin po ng payong. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards na ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:35 AM at ang sunset mamaya ay 6:12 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi Ma'am Mercy Camacho Agualyo. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon, may mga isolated man sa nanaw, may mga pag-uran-uran, pero maswerte itong mga pigu-uran-uran. Sabi nga ni kang iba nga, maswertehon ka mo dyan sa may 1st district, duman sa may parting 3rd district, dahil man tabi nag-uuran, duman naghaharagad na sindaki uran. Pero kita digi sa 1st district, nagkapira na baga maski pagkabanggi baga nagtataga uran. Garing nga padaba ka mo ni Lord dyan sa Premier Distrito. Maring nga dyan taday nagdudurulak ang mga politiko. Kaya padaba kami ni Lord digi sa 1st District. May mga pag-uran-uran perming nababaribe. Sa ibang lugar dahil na yung nagagarasod tubig, ura naman tabi. Yan. Oy, pero iringat po kita ha, ining mabiglang uran baga tapos nadumog ka,
Tapos lalo na pag nagbabiyahe ka single na motor ako kasud nakalunad ako duman sa sakuyang tura-tura. Pag-abot ko diyan sa may parting balading, grabe suuran. Di syempre nadumog kita. Pag-abot ko sa sentro kan Tabako, mainito na. Di syempre, yun yan. Ingatan ta po yan, pwede kitang magka-ubot sipon. Gawa na naman nga ni kita. Ubot sipon, tapos trangkaso, kalintura. Yan ang mga iiringatan ta, no? Tapos sa sangabod mo, so init baga kang siminto. So tinampo. So alis nga. Paglato ba mo tabi Mama Marisa kan sa imong tulak, gari na hinog na lang ka. Pag linatob mo sa tulak mo, ang tanog kang gari tabi na hinog na lang ka. Pag nasa angab mo so, mainiton nga tapos biglang uran, nadumog so tinampo. Biyong nag-aaraso iyan. Tapos masa angab mo pa, gari ka man sa nangkayan, pag tinubtob mo sa tulak mo, gari ka man sa nangaya, may hinog na lang ka. Serbisyo Asin Rupa. Oy! Alas 7:32 na tabi, Sir Nelson Kapitin. Nakantabay siya dyan sa Pasay City. Good morning kay Manong Bronx. Manong Bronx, sa pagaling ka ha. Para relax ka sana dyan. Kayang-kaya ni nakabaya baga kita. Ako na mo nang bala sa tagay. Mga tugang, mga kabayan, pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Mga tugang, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylene, ingat po, Permi, salamat. Siyempre, ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Buruse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilok kang Bagong Malinaw, kaon dyan si ABC President Capart Abela, Barangay Captain Susan Abor kang Barangay Estancia, kaon man dyan si Board Member Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Siyempre, pagkaga katuwang ta dyan ang Best Kapi Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang puwerteng kapartner tabi. Manong Bronx, kang kamote. May gusto ka sa yan tabi, mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang digi sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Rupa. Alas 7:35 na Philippine Standard Time. Siyempre, digdima po yan giraray sa satuyang programa, Serbisyo Asin Riparo, ngunyang pong Martes 28 na kita kang Abril taon 2026. Ako mapo giraray sa indong lingkod, Manny Moxeya po, si Mr. Hulbutana. Ngunyang pong panahon na ini na krisis. Sundo kita alas 8, mga tugang, mga kabayan. Kaya ano, papigalata. Doro derecho na kita. Serbisyo Asin Rupa.
sige tabi mga tugang, 36 minutos. Lipas na tabi ang alas 7 in morning. Sa aga 29 na. Pag Huwebes, last day na kang Abril. O di... Ang pitsa no palan ngunyan, Biyernes adi. Ano yan, Labor Day. May 1. Holiday po yan. Di duwang aldaw na sa napalantabi, tapos na so Abril. Palaog na kita sa Mayo. Bata baga pag Mayo, yun na yan. So kadakol-dakol mga tugang na mga pistahan. No, kaya tabi, so mga mahilig makipiesta, dapat may listahan na kamo kapipiestahan nindo. Pero pasiguruhon nindo na dapat pag makipiesta ka mo, imbitado ka mo. Takunday man kami imbitado. Makasupo. Ako tabi Manong Bronx. Dahil nang ganda ko, mas kimidbidon ko. May okasyon. Mas kimidbidon ko, mas kibarkadahonon ko, mas kikakloson ko. Pag day ako ti imbitaran, dahil nang ganda ko magdyan. Bako ko yan arog ka na ugali na makikipagsapalaran ako. Barkada ko man ito. Maado man ako. Dahil ayan sa bokabularyo ko. Minsan gani nagkakadaragit sa mga barkada ko. Ika ngani nga pig-imbitara na, ikalugod nga suwara. So dahil man niya lugod imbitado, iyo nga yung lugod ang nyaon digdi. Nagkakadaragit si Redwin, may pagkasuplado man ang baga kaya ako. Buda, dahil naman talaga ako nakikipara pamista. Maramin ako nata. Nag-iiwas na ako sa mga kaunon. Kung mahiling baga nindo, pag nagpo-post ako sa social media, ang pagkakaraon ko sana sa mga gulay-gulay naman sana, mga native na sana. Buko na magparakaon ka sa mga kung ano-ano pa dyan. May sira sana ako, may tuyo, may gulay, okay na ako kaya. Kaya pasensya na tabi. Minsan lang kang Sabado ba 'yon? Sabado tama. Kang Sabado nagpabunyag si pigbunyagan sumakwapo ni Mayor Ray Bragais. Naimbitaran man kita duman. Mga arog ka yan. Pag libre kita, naduman kita. Makasupog man na di kita magduman, mataram na naman si Mayor, isnabiro na naman ako. Pero may mga pagkakataon man nating imbitaran ako ni Mayor, di talaga ako nagkakaduman. Tabili nga yan, Mayor, nagduman ka. Pag ako nga nag-imbitar sa imo, di ka nga nagduman. Bako sa arog kaya. May mga pagkakataon lang talaga na pag bakante kita, naduman kita. Si Sir Henry nga ni dyan sa Amateur Spring Resort, sige nang imbitar sa ko. Tapos na naman nga lamang subulan kang Abril, dahil ka nga nagdidigdi. Baysa na tabi Sir Henry, mapashare kita dyan, relax ka sana. Yan ang mga arog po kan, simple ho sana, pero agad kita kinispinsa panon tayan. Dahil naman paano kita nagpaparaluwas. Abutan naman magparaluwas. Lalo na ngunyan na mainiton tapos malang gasolina. Dahil na, nakaturog na sana ako. Paparaluwas ka tapos halang ko pa sa high blood mo ba na? Diyan ka sana sa araw. Kung anon makuti-kuti mo dyan, di yung gibuhon mo. Ngunyan na Martes tabi, may magayon na bareta duman sa mga biyahero so mga nasa transport may ini ng pantulo pantulo na ining rollback. Kaya lang may rollback ko niya so diesel may 12 pesos o kaya mga more or less mga 13 pesos ang i-rollback. Tapos kerosene mga 15 pesos man ang i-rollback munyanal daw. Ang gasolina o garing may paglangkaw, sobra sa lapi. Sobra sa lapi tabi ang paglangkaw kang gasolina. Ngunyan tabi yan daw effective ngunyan na pagkaaga.
So kung susumahon ta, so diesel mga nasa 80 plus na sana. 80 plus na sana ang kada litro. So dati baga naglabing 100 ano yan, 150 plus, di ba? So per liter nag 160, ngunyan medyo bawi na. Mga 90 to 80 pesos na sana ang per liter. Pero halang ko pa rin yan. Ang sabi kan sa tuya mga motorista na dapat ngaya kumabot sa na ngayang apod kini 60. Dapat mo ba bang 60 nganing bumalik sa dati? So pamasahe, maging back to normal pag nagabot na sa 60 so diesel. So arayo pa tabi. Pero dakulaon ay ning ganansya na dakulaon ay ni mga 30 pesos ang ibababa ngunyan aldaw. So yan tabi mga tugang, and ngunyan man aldaw may mga sesyon ang satuyan mga honorable dyan sa panlalawigan ni Guachan, sa panlunsod sa Tabaco igwa, dyan sa Malinaw may session man, sa SB Bakakay and Malilipot may mga session ngunyan na satuyang mga honorable. Iyo po, sige. So kasudma may mainit na balita sa Tabaco City, partikularmente dyan tabi sa Barangay San Roque. Sa Barangay San Roque, Tabaco City, kasuudma sa pag-interview mi kay Mayor Ray, igwa po kay rekomendasyon ang sanggunian panlunsod kan Tabaco na isuspindi si Barangay Captain Toto Bobiles dahil po sa reklamo kan sarong barangay kagawad niya. So ang kasuudma pig-serve na po, pig-serve na suspension order ni Toto Bobiles, ni Mayor Ray. Siyempre, sa rekomendasyon kan sanggunian panlunsod, ang ma-execute kan si Mayor Ray. So, pig-execute na-resibi naman ni Kapitan Toto Bobiles mga pasado alas 8 nin pagkaaga kasunma. Suspendido tabi si Kapitan Toto Bobiles kang Barangay San Roque nin sarong bulan and sarong aldaw. Dahil po yan sa simple neglect of duty. Ayan ang sutigbasihan kan sanggunian na panlunsod. Ipinagreklamo ini kan sa iyang barangay kagawad na si Cherilyn Binalya. Kagawad Cherilyn Binalya tabi, Sir Dante Cabais, watching from Marirok. Sige, kumusta tabi sa mga taga Marirok? So, yan tabi mga tugang, dahil dapo yan duman sa pagpagamit ni Kapitan Toto Bobiles sa sarong barangay Tanod na para mintras na mag-star duman sa SK Hall. Gari ang reklamo pinaistaran ni Kapitan Toto Bobiles. So edipisyo kang SK, so SK Hall, tapos gari so public CR gari na okupar pa. Yung ito spig reklamo sa iya ni kan sa iyang kagawad. Ang aligasyon nagkapira ng aldaw, pero sabi ni Kap Toto magkapira man sa ng aldaw databi suday ng gad na istaran so sa iyang barangay Tanod na may mga akid at tabing minor de edad. Ayun man, so depensa ni Kap Toto Bobiles, pero yun na nga niyan na desisyonan kan sanggunian panlusod na yun na ito suspendyonin sarong bulan and sarong aldaw ang kapitan kang Barangay San Roque. So effective kasudma pagkaresibi, so bako na muna, suspendido muna si Kap Toto Bobiles ang matumaro parte kang sa iyang trabaho. So first kagawad, yun na muna magiging acting barangay captain. Kang Barangay San Roque, sumabalik siya sa Mayo na. Pero may mga iba pa daan mga pig-file na kaso.
Iyan so sa sanggunian panlunsod pa sanaan, so sa digdi pa sana yan sa syudad. Igwa pa da sa ombudsman kung sain-sain pa. Ngayon, siri nga tabi ka mo mga barangay officials kasi dahil man mapiplis gabos. Pero kung arog ka yan, minsan baga kuta na may rason man kita for human consideration. Ang depensa baga ni Kaptoto Bubilis, human consideration kasi kahirak man da na wara man kimaistaran sa barangay tanod na may mga minor de edad na aki. Magayon sa intention ko di ang sala-sala. Ayan ang problema ta. Kaya may legal remedy pa man si Kapitan Toto Bubilis, pwede siya mag-apila. Isakat niya duman sa sanggunian panlalawigan ng Albay. Tayo ni, kumbaga sa korte, nasa lower court pa sana. Digdi pa sana sa tabako. And kung isasangat niyan duman sa sanggunian panlalawigan, didesisyonan man yan kang sanggunian panlalawigan. Pero suspendido na muna siya. Implement na suspension sa iya. So suspendido na tabi si Kaptoto Bubilis. Effective kasudma pagkaresibi niya. So yan tabi mga tugang mainit-init na issue kasudma. Iyon maging leksyon ini tabi, maging adal sa tuyang mga barangay officials na pag may mga decision po kita i-konsultata muna sa council, sa bilog na council, dahil ka man pwede mag-desisyon na ika-kapitan, ikasanan mag-desisyon, kundi iagi sa council, tapos magapot-hapot ka mo sa mga nakakasabot sa batas. Kung basta-basta sana ka magpaparador desisyon, delikado ka mo dyan, lalo na kung may kaiwal ka mong may kaiwal ka mo na miyembro man kang council. Tanahiling tayo niong si Kapitan Toto Bubilis tapos si Kagawad talaga nagbabalbalan maski sa social media. So yan tabi mga tugang, ingat po kamo ha mga barangay officials. Siguro doon tabi ninda pirma kamo igwaki legal basis. Baka may mga pigpap i-impunir ka mo sa indong barangay na daimang ka mo kiligal na basihan. Pag may magreklamo sa indo, nako, problema tabi ka mo. Kaya nga na akong naaraman dyan sa barangay, sa sarong barangay dyan tabi sa Malinaw. Yugon man tabi Art Abila, ABC President Cap Art Abila. Dahil pangani siguro nag-aagi dyan sa sanggunian. So, igasabing ordinansa kang barangay, nagsisingil na kang sa tubig. Kumbaga sindan supplier kang tubig dyan sa side ng barangay. Uyog-uyogon mo kura no susingil. 300 pesos per month. Dinaog panindo sa tawad. Sa singil sa tubig. Na dapat libre iyan ay tatao mo sa imong mga kabarangay, programa iyan para sa barangay. Ang ginibok ang barangay council, nagpalaag ki mga linya pasiring sa mga individual na harong, pigsisingil tabi nin 300 pesos per month. Samantalang ngunyan sutig na drop na ordinansa ngunyan dyan sa munisipyo ni Joel Seriola. So minimum duman 50 pesos sana. So water system dyan sa Malinaw 50 pesos man sana. Kung halimbawa sumobra man sa minimum, mga 100 pesos man sana per month ang babayadan. Di na og paso tawad, di na og sa munisipyo kan barangay. Yugon mo 300 pesos. Dahil man pati pwedeng inuman. Tabako man potable water. Ano ang basihan? Ano po so legal basis kung nagsisigil ka mo kaya 300 pesos per month? May ordinansa ba ka mo? Kasi kung may ordinansa ini, pig-review na ko takan sanggunian bayan dyan sa Malinaw, dahil matugot sa sanggunian bayan, naarog ka ng rate. Anong tubig dyan indo? Gold? 300 pesos per month? Dahil nga na inuma. Pangyayari sa Maabaka.
Dilipisil pag-arog ka ng mga barangay officials. Maubos ka mo dyan ka suspindi o kaya baka matangkas ka mo sa pagka-official nindo. Makaraya nga ni tabi, bago ka mo, so, Jesus Maria Joseph, ini ang problema kan sa tuyang mga barangay officials. So iba, dahil man talaga kay mga pagkaaram. So iba, sige masanang uruyon. Bako yan tabi negosyo, dahil pwede nindong inegosyo yan dyan sa barangay. Sige nga, singilan takiarog kayo ni taganing igwa kita kikita ang barangay. Bako po yan ang pinaka-purpose kaya. Hala ka mo dyan. Pag dahil nindo yan inayos, may problema ka mo. Yan, tigsasabihan ko na ka mo. Pag may nagreklamo sa indo tabi, nako, shoot ka mo. Ubos ka mo naman sa kaso. Serbisyo Nay. asin reparo. Yeah. So yung tabi mga tuga, saro ini sa dapat makuhaan nindo kileksyon. Ining nangyari dyan sa sarong barangay dyan sa Tabaco kay Kapitan Toto Bobilis. Yan isuspendido pa sana. Paano sa iba pa? May kaso pa eh. May mga pigpile na kaso sa ombudsman o kung saan pa. Nainot lang iniso. Diyan sa sanggunian panlunsod. Pero iba pa yung mga kasong sangat duman sa taas. O paano kung arog kaya? Nako. Maano baga? Mapagal baga pag may kaso? Kaya? Mapagal pag may kaso. Ini nga ni si Kapitan Toto Bobilis, veterano na ining kapitan. Ibig sabihin yung grabe ng experience kanya, pero ili nga, nakasuhan pa. O paano subaguhan? Nadaiman lamang pati kipagkaarap. Jesus Maria Joseph. Di ba? Magkukonsulta man tabi muna kamo sa mga nakakaaram. Daiman bagaki, wala man bagaki maraot. Dai kamo, aliw nindo ang supog nindo. Para mamakaray ang sa indong serbisyo. Taday man pwede ka mo magparadesisyon kung dahi man ka mong arap. Nga ning iwas man ka mo. Pwede ba ka mo gapot-hapot? Hapotot na daw nga sa araw kayo kung pwede ining gigibuhuntang ini. Gari nagkauro yun sa naso council na uri nga araw kayo. Sige, masigil kita kay araw kayo. Anong basihan? So ang pag-ibog kay batas dapat may basihan. May pigbabasihan ka mo. Guminibo man siguro kay ordinansa day nga ni ay gapot ko si Cons Joel Seriola ko nag-agi na dyan sa sanggunian pambayan. Kasi iyang gabos na mga ordinansa sa barangay, maaagi mo na iyan dyan sa sanggunian bayan for review. Re-review mo na ang kung pwede i-implementar. Kung ma-review ang sanggunian bayan, may basihan ka mo, go! Pero kung punduhan ang tabi nindo, yan ta delikado tabi ka mo dyan. Inay ko po. Diyos mio, nasa natabi si Robin Malaguinho. Good morning, tabi. Watching from Mindanao, Batang Pula. Nahiling mo na yun si Robin. Narayuong ka na naman. Sa Mindanao ka na naman. Nag-ano ka dyan? Hiling mo na yun. Mga Malaguinho bagayaw nandyan sa may area ni Cap Art Avila. Yan tabi mga tugang. Reminder lang ini sa mga barangay officials. Dahil na po nindo pag na may magreklamo sa indo. Pasiguruhon tabi nindo ta. Nako. Nag-arog po kayan. Maray ang sa indong intensyon. Maray ko taan sa indong naisipan ko di bawal iyan. Sala iyan. Dahil pwede iyan. Magkonsulta ka mo dyan sa sanggunian. Magkonsulta ka mo sa taratao. Dahil ka mo madiskwido. Takon, dahil ka mo magkurukonsulta kung sa diring urag nindo tapos dahil pa nga ka mo pagkaisi. Lalo na sa mga baguhan. O kaya maski nga ni, veterano. Hilingan nindo. Si Kapitan Toto Bobilis, haluyo na naging kapitan iyan dyan sa Barangay San Roque. Pero hilingan nindo, simplihon sa na ito. Simplihon pa sa na yan. Pinagamit niya sa tanod, tanahirak siya daing maistaran. Pinaistar niya muna naman sa SK Hall. SK Hall. Pinaistar niya naman, tanahirak siya may mga minor de edad na aki sa barangay tanod niya. Pinaistar niya kinagkapirang aldaw siguro At tanahirak siya.
Sa iling nindo, tama so ginibo, tama. For human consideration. Sabi nga ni Kapitan Tuto Bubilis. Pero ano nangyari? Bakong diskwido? Bawal. Dahil pwede. Siguro kung di naman niya ito sa evacuation center, pwede pa siguro di. At temporary man sana. Bako man so talagang pina-star na talagang nagabus ng star. Pwede ka siguro kung may evacuation center. Duman sa evacuation center muna ka mo. Bako? Ang problema ta pinagamit so eskihol. O yan sana nga yan. Yan man ako nahiling ko na medyo kama maray so bito ko ta ni Kapitan Tuto Bubilis ko di. Sala. Di ba? Yan nga ni. May mga batas po kitang pingsusunod kaya iri nga tabi ka mo barangay officials ha. Batang-bata ka pa at marami ka pang kailangang malaman at intindihin sa mundo. Yan ang totoo. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting paraiso lamang. Batang-bata ka lang at akala mo na alam mo na ang lahat na kailangan mong malaman. Buhay ay di ganyan. Tanggapin mo na lang ang katotohanan na ikaw ay isang musmus lang na wala pang alam. Makinig ka na lang. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Maghapot tabi, magpatabang, dahil man kimaraot na maghapot baga, tapos nganing mamakaray. Aliw na nindon supog, kung nasusupog ka mo mag-rani, para sa induman sa naiya. Yo, patabang po kamo sa mga tatao, kapot-hapot tabi. Maramang kimaraot baga na naghapot ka. Bago mo implementaran sa rong bagay na diba, diskwido ka dyan. Yo, kaipuan tabi, pag-arugan sa barangay, kaipuan ki approval kan sa indong grupo. Yo, kang council, bako na ang desisyon, alisa na sa sarong tao. Kaya nga ni may council ka mo. Kaya nga ni may burutuhan man dyan, mag-majority. Yo. Sige po mga tugang, 1 minuto bago mag-alas 8. So digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan tabing Martes. 28 po kang Abril taon 2026. May mga session po ngunyan sa Panlonsod, sa Tabaco, sa SB Bakakay, SB Malilipot, and SB Malinaw. Igwa, mga session po ngunyan. Martes ngunyan. Yo! Sa pangaran po ni maestro nila doon ni SM Sir Tony, sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, City Councilor Renier Burze, City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, ABC President Capart Abela, si Cap Susan Amor, ang Barangay Estancia Salamat, and kasabay taman dyan si BM Attorney Giayo Bonggao, BM Carol Siga, and BM Big Siga Jr. Best Coffee Green, 16-1 coffee with herbal mix. Sa Indo po gabos, mga tugang, mga kabayan, mga parantabay niya to, paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa po, aning mahiling man kang iba. So iba pang pag-istoryahan ta, at yan naman duman sa programang Sutama sana 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco.
Yan ang dahilan ko na tataday na ako nakatinder kan mga sorosisyon ta alanganin sa oras ko. May programa kitang alas 10 sundo alas 11. Yo? Pero hahabulon tayo ang pagprograma ta pagka biyernes tayo kitang programa so bagong malinaw. Kaman tayo lalawag yan sa mga kaganapan dyan sa mga sesyon dyan sa SB Malinaw. Yo! Sige po mga tugang, paaram na Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Adios amigos, dumo, arigato, bye-bye! Iringat po! Bata ka lang at taka Bisyo, asin, rupa. ang lahat na kailangan mong malaman. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.